Assalamu alaikum warahmatullah. Sommanito breaking news today, bái, acá gorí bála asón. Oyanti añí diyan ekkán sóbi tuillí, ei sóbi gín óilde onora ekkán obogot illa, onora ekkán jinis zanaibálla buli sóbi gín tuillí. Ei fua ibá eçé zibá dahá zar, ibá óilde Bangladecór TNT, zibá Ukiya zaibar age TNT asé, TNT elakar fua. Ibá óilde añárar zedún manúic ei kempottú iyat za, bibinno mikká Ukiya, Kokkur Bazar, Koksbazar ikká manúic zade hodún haze horme za foille, endilla dorkari haze za foille zade eçé, senabahini hodún manúicoré lamai féla. Lamai zaito no dibálla iya goré ar ki. Asóle iyan itarar ain. To ain iyan follow goitte zaiyóre kissú zette zaito no de, itarar bag de. Bag de de eçé fuaite gari diyan sair gari itarattu iya gorá asé. Ite sóho aró bec hoyekzon. To ítara abar notun manúic ín loi kontak gorí, Rohingya manúic ín loi kontak gorí, tuáñrare gúrai nizai diyum en hoiyóre 50 tiya dóri diya foribó, 100 tiya dóri diya foribó en hoi kontak gorí, bair lainottú nizaiyóre, gramor bútore golaiyóre, dhahaiti goré de eriya. To ekka foricito ladi, ite sob somoi amade senabahinir zen iya asé, TNT, iyanor samne duan danor maze boi táke sob somoi. Ín óilde duanot boicce de sóbi diya. To acá gorí bái beggún buijjón, ítara ekka sini raikkón. Onora faille bibinno bábe gram saide honikka no dhukiyón.